بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. طيب нтӏэ дэрс кӏуам къызэрыдгъэгугъам тету нобэ фикъхым фикъ зи зыхэтар ауэ ипэм къыщӏэддзэну зэгурыӏуара? Ауэ щӏэдмыдзэ ипэкӏэ зэджэнум, зеужь дихьэнум теухуауэ зыгуэр жыӏэн хуей, пэублэ гуэр хуэщӏын хуейӏэ. Мис абы ехьэлӏауэ псэлъэнура нобэ Алыхьым жиӏэу щытмэ. Псалъэм папщӏэкӏэ дэ дызэджэнур фикъ зэреджэра? Фикъ. Фикъхэр зиӏысыр. Фикъхэр къыздежьар, фикъхэр къызыхахыр, абы зэрызриужьар. Мис ахэр тщӏэн хуейт кӏэщӏу. Тӏэкӏу гугъу, ауэ гугъуми зэхэпхын хуей зэ. Итӏанэ фикъхэр къызыхаххэм жери Къурӏэн, суннэ, къияс, иджмагь, абы нэмыщӏ аль-истислахь, аль-урф жери щыӏэ зыкъом. Мис ахэр нэхъ зэпкърихыжу фэ езыр феджэжынщ зэри, иужькӏэ нэхъ гупсэхуу. Адэ зэ зэман газетым теддзауэ щытам. Дин, диным утепсэлъыхьыну ущыхуитыр мис мыхэм щыхэпщӏыкӏым и дежщ, жери. Фэ езым къэфщтэн мыри тревгъэхынщи, феджэжын абы, Тхьэм жиӏэмэ. Тэмэм? Абы зэпкърех адэ зи гугъу тщӏынухэм ящыщ щыщ зы гуп. Аращ ар иужькӏэ. Абы къинэмыщӏауэ фикъхэм ухуемыжьэ ипэкӏэ псалъэ ӏэджэ къагъэсэбэп дэ. Уаджиб, фард, макрух, суннэ, мустахьэб жаӏэурэ. Ара? Мис ахэм къарыкӏ дыдэр пщӏэн хуей. Къарыкӏ дыдэр, кърагъэкӏ дыдэр. Абы нобэ деджэфыну си фӏэщ хъукъым сэ. Ауэ абы щхьэкӏэ щхьэхуэу щӏэныгъэлӏ гуэрым итхауэ, зэдзэкӏауэ щыӏэти адыгэбзэкӏэ. Адыгэбзэкӏэ феджэфрэ? Мырыкӏи тефхынщи феджэжын фэ езыр. Тэмэм? Ауэ мис мы етӏуанэм теухуауэ дэрс къакӏуэм зэгъусэу зэ дриплъэжыну е нэхъ кӏэщӏу жыпӏэмэ сэ сынывэупщӏыжыну Алыхьым жиӏэу щытми, феджауэ фыкъакӏуэ. А, мис абы иужькӏэ мы ипэм де фыкъэтӏысыну къыщӏэкӏынукъым. Упщӏэхэр щыщыӏэнум де икӏэмкӏэ зэрахьыну къыщӏэкӏын цӏыхухэр. Тэмэм. Адэкӏэ фикъхыр, фикъ псалъэ щыӏэ, шэригьэт псалъэ щыӏэ, ара? Мис айтӏумрэ, айтӏум зыхуэӏуэхур, айтӏур зэрызэпхар, дэтхэнэм нэхъыбэ къиубыдрэ, мис абы и гугъу тщӏынура. Аллаху Теалэм иухат апхуэдэу ислъам диныр дину къигъэкӏуам, щыӏам якӏэ дыдэу щытыну, якӏэ дыдэу къэкӏуэну. Апхуэдэу щыщыткӏэ дину щыӏам я нэхъ я нэхъыфӏуи, я нэхъ ирикъуауи, я нэхъ нэгъэсауи щытын хуей. Апхуэдиз зэманкӏэ цӏыхухэр абы тетыфын папщӏэ, абы хэт унафэхэм тетыфын папщӏэкӏэ. Тэмэм? Икӏи абы екӏужу псэ хэту зэпищэфыну и гъащӏэр, мис апхуэдэу щытын хуей. Абы къинэмыщӏауэ сыт хуэдэ зэманми, сыт хуэдэ щӏыпӏэми, сыт хуэдэ цӏыхуми езэгъыу апхуэдэу щытын хуей. Икӏи Алыхьым и шыкуркӏэ щыт апхуэдэу ислъам диныр. Мы дэ зэджэну фикъхыр, ислъам фикъхыр дин, диным, шэригьэтым и, и псэ, и купщӏэ жыпӏэ хъуну. Икӏи ауэдэу зимыхъуэжу. нэгъуэщӏ сурэтым имыувэу, зырикӏи дамыгъэхуу, зыри щӏамыгъуу, къекӏуэкӏа къызэрежьэ лъандэрэ. Абы лъандэрэ илъэс дапщэ щӏа? А? Диныр къызэрежьэрэ илъэс дапщэ хъуа? Мы гъэм сыт хуэдэ дызэрытыр, хуэдэ илъэс бжыгъэ? Ара? Адыгэбзэкӏэ-щэ? Минрэ? Тэмэм. Хъер. Иджы фикъ жытӏа абы зэреджэр. Ауэ фикъ псалъэр мыдэ дытепсэлъыхьыну нэхъ теухуауэ, нэхъ хуэгъэзауэ къагъэсэбэп щыхъуар иужькӏэ, тӏэкӏу нэхъ гувауэ. Адэ нэхъ ипэӏуэкӏэ ухэплъэжу щытмэ а дин текстхэм, е сахьабэхэм я псалъэхэм, е табиинхэм къапсэлъа гуэрхэм фикъ псалъэр къыщыхэхуэм и дей нэгъуэщӏ кърагъэкӏыу щыта. Нэхъыбэ къиубыду къагъэсэбэпу щыта. Псалъэм и хьэтыркӏэ мис модэ щыӏэщ бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏауэ. Алыхьым фӏыгъуэ къыхуищӏ, апхуэдэуи зэпкъызыха щыӏэ. Алыхьым и нэгум нур кърихьэ мыпхуэдэ цӏыхум, жери. Сыт хуэдэ цӏыху? Дэ жытӏауэ, дэ къыдбгъэдэкӏауэ зы хьэдис гуэр зэхэзыхыу, ар зэзыгъащӏэу нэгъуэщӏым лъэзыгъэӏэсыжам. Нэгъуэщӏым лъэзыгъэӏэсыжам. Адэкӏэ пещэри, фикъхыр кърихьэкӏыу жи. Езым нэхърэ нэхъ нэхъыбэ фикъ зыбгъэдэлъ гуэрым хуихьыжынкӏэ хъун жиӏа. А? Фикъхыр зэрихьэу, ауэ езыр мыфакъихыу щытынкӏэ хъунущ, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам. Мыплъагъурэ занщӏэу хьэдисым фикъ псалъэ къыхэхуа. Фикъ псалъэ. Фикъхым езым къикӏыр бзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, къыбгурыӏуэн, зыгуэр къыбгурыӏуэн, зыгуэрым хэпщӏыкӏын жиӏэура. Мыбдеж Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏа дауэдэу къыдгурыӏуэн зэрыхуейр. Фикъ зэрихьыр, а къыбгурыӏуэн хуей ӏуэхугъуэр, щӏэныгъэр зэрихьыр, ар кърихьэкӏыр, ауэ езым къыгурымыӏуэу щытынкӏэ хъунущ. Езыми къыгурыӏуэу, ауэ модрей зыжриӏэжам нэхъыбэж абы къыхихыфынкӏэ хъунущ. Зэхэфха хьэдисыр япэм? Хьэмэрэ япэ зэхэфхыура? Сытми дэ мыдежым дэ хьэдисым къыхэтхыну дызыхуейр фикъхым абы къригъэкӏыр дин щӏэныгъэ псори къригъэубыдура? Дин щӏэныгъэр. Дин щӏэныгъэр къыбгурыӏуэн, дин щӏэныгъэр зэхэпщӏыкӏын. Мис а хьэдисым ипкъ иткӏэ ар куэдрэ хьэдис щӏэныгъэлӏхэм къагъэсэбэпу щыта. Цӏыхухэр трагъэгушхуэн папщӏэ хьэдисхэр зэрагъэщӏэн, ар къагурыӏуэным теухуауэ. Уеблэмэ модэ жиӏауэ щыӏэ Суфьян ибн Уейнэ, а щӏэныгъэлӏышхуэм. Хьэдисым иужь иту, хьэдисыр зэзыгъащӏэу, хьэдисыр нэгъуэщӏхэм езыгъэщӏэжу зы цӏыхуи бгъуэтынукъым и нэгум нур къримыхыу, жери. И нэгум нур къримыхыу. Ар зыхихыжар нетӏэ дыкъызэджа хьэдисра. Нанэ нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ гуэр, хьэдис щӏэныгъэлӏ гуэр, Ат-Табари, Абу Тӏэйиб Ат-Табари жери, абы жиӏэрт Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам, Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи вассаламрэ пщӏыхьэпӏэкӏэ слъэгъуати, жи. Сеупщӏащ, жи, уэ Алыхьым и лӏыкӏуэ, уэра жызыӏар, уэ пэж дыдэу жыпӏа а хьэдисыр, жери. А нетӏэ дыкъызэджа. А, сеупщӏати, гуфӏурэ и нэгум гуфӏэгъуэ къищу, сэращ жызыӏар, сэ жысӏащ, жери къызжиӏащ. Кӏуэ, пщӏыхьэпӏэкӏэ дауикӏи зэхагъэкӏ мы хьэдисыр пэжрэ мыпэжрэ, ауэ а хьэдисыр зэрыпэжыр зэхагъэкӏа иужькӏэ иджырикӏи ар нэхъ, нэхъри нэхъ трагъэчыныхьыжу, нэхъри нэхъ быдэж ящӏу, мис ауэдэ гуэр абы далъагъужу щытмэ, нэхъыфӏыжт ар, армыхъуамэ пщӏыхьэпӏэм тещӏыхьауэра. Тэмэм? Сытмикӏи а хьэдисым фикъ жиӏэу къикӏыр дэ иужькӏэ мис мыра фикъхым кърагъэкӏыр зэрыхъуар жыхуиӏэмэ абырэ зыри жыхуэӏуэху бзэкӏэ. Мыкӏэ сахьабэхэм, табиинхэм Я зэманым дауэдэт а псалъэр къызэрагъэсэбэпыр жыпӏэу щытмэ, мис Ехья ибн Саид аль-Ансари жери ар табиинхэм ящыщу щыта. Фощӏэ табииныр, ара? Табииныр сахьабэхэр зылъагъужахэр, а? Сахьабэхэр Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи зылъэгъуахэр. Абы жиӏэт, сэ ди щӏыналъэм, дыздэпсэу щӏыналъэм фэкъиху, фэкъихыр фикъ зыбгъэдэлъра, фэкъихым сызрихьэлӏауэ хъуам махуэм псапэ нэмэз щащӏкӏэ, ракаатитӏ къэскӏэ сэлам яхт жери. Тӏу къэскӏэ сэлам ятт жери. Къывгурыӏуа? Сэ сызрихьэлӏам ди щӏыналъэм, ди щӏыналъэр Мадинэ, Мадинэ Мунэуэрэ. Абы фэкъих, фэкъиху зи гугъу ищӏыр абы сахьабэхэр табиинхэм ящыщу щӏэныгъэлӏышхуэхэр. Сэ сызрихьэлӏа фэкъиххэр, фэкъиххэм я нэмэз щӏыкӏэр мыуэдэт жери. Тэмэм? Абы къригъэкӏыр сыт? Фикъхым сыт дей къригъэкӏа? Щӏэныгъэрэ дин щӏэныгъэ псори къиубыду. Итӏанэ а фикъ зыхэлъым и нэщэнэ къызэрыпщӏэну жери абыхэм щыщ гуэри къыхэща хьэдисхэм. Псалъэм папщӏэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэ щыӏэ цӏыхум жумэ нэмэзра зи гугъу ищӏыр. И нэмэзыр кӏыхьу, и хъутӏбэр кӏэщӏу ищӏу щытмэ, абы фикъ зэрыбгъэдэлъым и нэщэнэщ ар жиӏэ. Апхуэдэ ищӏу щытмэ, апхуэдэ цӏыхум фикъ бгъэдэлъщ жиӏэт. Яни щӏэныгъэр, дин щӏэныгъэр къэгурыӏуа. Нэмэзыр кӏыхьу, хъутӏбэр кӏэщӏу. Мис ауэдэ зэрыщытын хуейр. Нэмэзыр кӏыхь пщӏы хъуну? Дауэ къыщыхъурэ? Нэмэзыр кӏыхь пщӏы хъунукъым, ара? Ешхыдауэ щыта бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам Муаз. Кӏыхь умыщӏ жери. Дэ мыбдеж ауэдэу щхьэ жиӏэрэ? Нэмэзыр кӏыхьу, хъутӏбэр кӏэщӏу. Хъутӏбэр нэхъ нэхъ кӏыхьу жиӏэра? А? Хъутӏбэр нэхъ нэхъ кӏыхьу нэмэз. Э, тэмэм. Хъутӏбэм елъытауэ кӏэхъ кӏыхь жиӏэра мыхъуамэ, кӏэщӏу щытын хуей нэмэзыр икӏи цӏыхухэм къатемыхьэлъэу. Имаму щытым де хьэлъэу зыпщӏ хъуну. И щӏыбагъ дэтхэм уеплъын хуей. А? Къэзэуат Алий Тэмэм. Ар псоми жаӏэн хуей. Итӏанэ дэри тхэлъын хуей. Ар аращ. Иджырикӏи щапхъэ щыӏэ жыпӏэу щытмэ, Абу Дэрда, Алыхь арэзы зыхуэхъуным и псалъэ щыӏэ. Цӏыхум фикъ зэрыбгъэдэлъыр къегъэлъагъуэ, яни диныр къызэрыгурыӏуар къегъэлъагъуэ, мис мыбыкӏэ жери. Сыткӏэ? И ӏуэхур зэфӏигъэкӏыу, итӏанэ и нэмэзым теувэмэ. И гур абы етыпауэ щыщрэ. Ищӏу, итӏанэ нэмэзым теувэмэ, абы диныр къызэрыгурыӏуар абыкӏэ къегъэлъагъуэ, жери. Къыбгурыӏуа абы къикӏыр? ӏуэху иӏэ, псалъэм папщӏэ, унагъуэ ӏуэху, нэгъуэщӏ ӏуэху щыщэ, е мэмэжалӏэ щыщэ. Машхэри итӏанэ тоувэ. Е жеин къокӏуэ, мэжейри итӏанэ тоувэ. Дауи, уэкътыр ибгъэкӏыуракъым абыкӏэ атӏэ. Уэкътым ипэ е нэмэз, псапэ нэмэз пщӏыну щытмэ, япэщӏыкӏэ уи ӏуэху а узэгупсысынур. Нэмэзым утеувэмэ, нэмэзым уригъэгупсысыну, абыкӏэ кӏуэну уи гупсысэр. Мис ар зэфӏэгъэкӏи итӏанэ теувэ. Мис ауэдэу зыщӏэ цӏыхум щӏэныгъэ зэрыбгъэдэлъыр къыхощ, къегъэлъагъуэ. Тэмэм? Къыхэщ ар хьэдисхэм шхыныр хьэзыр щыхъуам и дей япэщӏыкӏэ едзакъэт итӏанэ шхыным теувэ, сытым теувэт жери, нэмэзым теувэт жери. Абы ещхьра мыр иджы, ауэ ауэдэм дей нэмэзым утеувэн щыхуейр жаӏэ. Мис мыбы къыбгурегъэӏуэж. Дапщэщ пэж дыдэу а шхын къытрагъэувам декӏэ уи гур щыӏэм и дей, ухуэныкъуэу, умэжалӏэу. Нэмэзым утеувэмэ, уи гур абыкӏэ щыӏэну щытмэ, япэщӏыкӏэ шхыныр япэ игъэщын хуей. Къывгурыӏуа? Абу Дэрда фоцӏыху, ара? Сахьабэхэм ящыщ. Мыдкӏэ Ибн Масӏуд. Алыхь арэзы зыхуэхъуну и псалъэ щыӏэ. Абы ауэдэ къэпс цӏыхум фикъ зэрыбгъэдэлъыр къегъэлъагъуэ мис мыбыкӏэ жери. Сыткӏэ зыхимыщӏыкӏым теухуауэ зыгуэр къеупщӏу щытмэ, Алыхьым нэхъ ещӏэ жиӏэныр. Щӏэныгъэ бгъэдэмылъу а къызэреупщӏам теухуауэ зыгуэр къеупщӏу щытмэ, Алыхьым нэхъ ещӏэ жиӏэныр. Ауэдэу жиӏэу щытмэ, ари щӏэныгъэм щыщ ауэдэу жиӏэныр иджы. Абы щытмэ ар цӏыхум щыжиӏэфыр дапщэщ? Щыжиӏэфыр пэж дыдэу щӏэныгъэ тэмэм щыбгъэдэлъым и дей, тхьэшынагъэ щыбгъэдэлъым и дей, тхьэшынагъэ бгъэдэмылъмэ жиӏэфынукъым ар. Жиӏэфа, ари щӏэныгъэм щыщура. Сытымикӏи мыбдеж къыхэдгъэщыну дызыхуейр фикъ псалъэр япэм адэ иджырикӏи Бегъымбарым саллаллаху алейхи и псалъэхэм, сахьабэхэм я псалъэхэм, табиинхэм я псалъэхэм къызэрыхэщыр зыщӏыпӏэ дей трихьэлӏэу щытмэ, иужькӏэ кърагъэкӏыу хъуаракъым къикӏыр, атӏэ а зи гугъу тщӏара. Псори къиубыду, дин псор. Мис абы щыщ имам Абу Хьэнифэ, а имамышхуэм тхылъ гуэр иӏэ, Аль-Фикъху аль-Акбар жери, фикъ нэхъ иныр жери. Зэхэпха? Щыӏэ зи гугъэр а зэрадзэкӏауэ, а? Дауэ дауэду зэрадзэкӏа? Важнейшее знание жери. Мис ар, абы сыт итыр? Абы мис тепсэлъыхьыр мис хъэуаридж сектэхэм зэрызэдэуар, ара тепсэлъыхьыр. Акъидэра зытепсэлъыхьыр. Алыхьыр уи фӏэщ хъун зэрыхуейзыкӏыр, мэлэӏичхэр, арикӏи а хъэуаридж ӏуэхури псори хэтщ абы дауикӏи. Ара пэтрэ итӏани фикъ нэхъ иныр жери фӏища ауэдэу. Фикъ нэхъ иныр. Тэмэм? Итӏанэ а табиинхэм ящыща а цӏыхушхуэ, щӏэныгъэлӏышхуэ, Аль-Хьэсэн, Аль-Басри и псалъэ щыӏэ. Зыгуэр жиӏат абы зыгуэр къыпэпсэлъэжа. Модэхэм модэу жаӏэ, фикъ зыбгъэдэлъхэм модэу жаӏэ, жери къыжриӏати, Хьэсэным со жиӏа, фикъ зыбгъэдэлъ зыхужаӏэр, фэкъих зыхужаӏэр пщӏэрэ уэ хэтми, жери. Фэкъих зыхужаӏэр мы дунеижьым зи щӏыбыр хуэзыгъэзауэ, ахърэтым зи гупэр хуэзыгъэзаращ, зи диным фӏыуэ хэзыщӏыкӏыращ, зи Тхьэм куэдрэ хуэлажьэращ, тхьэшынагъэ зыхэлъращ, муслъымэнхэм я щӏыхьым щӏыхькӏэ яхуэмыпсалъэращ, мылъку зрихьэлӏэмкӏэ зыхуэсакъыжращ, муслъымэн псоми фӏы къехъулӏэну зыфӏэфӏыращ, жери. Мис ара фэкъих зыхужаӏэжыр, жери икӏи. Тэмэм? Ар аращ. Ауэ мыдкӏэ дыкъакӏуэу щытмэ, иужькӏэ, зэман дэкӏа иужькӏэ, фикъ псалъэм нэгъуэщӏ гуэр къикӏыу хъуа. Диным щыщ ӏыхьэ гуэр хэхауэ, щӏэныгъэ хэха гуэр хъуа да. Ар сыт жыпӏэу щытмэ, мис мыра. Пщӏэрэ зыгуэрым фикъым кърагъэкӏыу хъуар иужькӏэ. Мис иджыту фикъ, фикъ деджа, фикъ деджэну щыту щытмэ, дауэ къидгъэкӏыр? Судым роман. Совокупность дозволенного и запретного в шариате. Абы ӏэджэ хеубыдэ. Хьэлэл хьэрамым ӏэджэ хеубыдэ. А? Хейр, бжиӏэм дыкъеджэн-тӏэ. Щӏэныгъэлӏхэм дэ таъриф жери щыӏэ, определение, хуагъэув абы псори къызэщӏиубыдэу псалъэ гуэр, псалъэуха гуэр. Дауэ хуагъэувар жыпӏэу щытмэ, япэрауэ, фикъхыр щӏэныгъэщ, жаӏэ, щӏэныгъэ. Сыт хуэдэ щӏэныгъэ, дин унафэхэм теухуауэ щӏэныгъэ. Дин унафэхэм теухуауэ щӏэныгъэ. Сыт хуэдэ дин унафэ? ӏэпкълъэпкъым илэжь дин унафэр. Ар дэнэ къыздрахыжыр? Ар дэлилхэм къыхэхыжауэ. Мис ауэдэу зыхэт дэлил щхьэхуэхэм къыхэхыжа дин унафэхэр пщӏэным, абы теухуауэ щӏэныгъэ бгъэдэлъыным, мис абы фикъкӏэ йоджэ жаӏэ. Ар зэбгъэтхыжын иджыту, хьэмжу щытмэ. Япэрауэ, фикъхыр щӏэныгъэ. Аращ та щӏэныгъэ. Щӏэныгъэ жаӏэу щытмэ, яни лъабжьэ гуэрхэр иӏэ. Зыгуэрхэм утетын хуей, узэрыхуейуэ ухэпсэлъыхь хъуну, узэрыхуейр жыпӏэ хъуну. Атӏэ а лъабжьэхэм тещӏыхьауэ упсэлъэн хуей, а лъабжьэхэм тепщӏыхьурэ зыгуэр къыхэпхын хуей. Амырауэ Модрей уи гум фӏэфӏ, уи гум пӏэпих, уи акъылым къабыл ищӏ, имыщӏ, ахэм тещӏыхьакъым, атӏэ лъабжьэ гуэрхэр иӏэщи, абы тету, абы утету урикӏуэн хуей. Ар зы. Етӏуанэу сыт жытӏа? Дин унафэ, жытӏа, щӏэныгъэ, лӏо зэхьэлӏар? Унафэ, унафэхэм ехьэлӏа. Хуэдэ унафэ, дин унафэ. Дин унафэ жытӏэкӏэ шэригьэтым къыхэхыжауэра? Шэригьэтым къыхэхыжа, амырауэ акъылым къыхахыжа гуэр къащи, псалъэм папщӏэкӏэ акъылкӏэ яухуа щӏэныгъэ гуэр къащтэ. Схуэдэ, дэ щапхъэу къихьыр философиер. Ар акъылкӏэ, цӏыху акъылкӏэ ягъэтӏылъа щӏэныгъэщ. Е мыкӏэ математикэ жыпӏэн. Ар икӏи ауэдэщ. Е мыкӏэ бзэм ехьэлӏа ӏуэхур. Ар икӏи акъыл ӏуэхущ. Ауэ дэ дызыхэтыр диным занщӏэу къыхэха, шэригьэтым занщӏэу къыхэха унафэхэращ. Тэмэм? Иджы мис а шэригьэтым къыхэха унафэхэр ӏыхьитӏу ягуэш щӏэныгъэлӏхэм. Дауэ дызэрагуэшыр жыпӏэу щытмэ, зыр цӏыху къэскӏэ ищӏэн, илэжьын е илэжь мыхъунухэм ехьэлӏа, мис а хьэрэм, уаджиб, сытхэм хуэдэ. Абы зэреджэр аль-хукму шэрӏи ат-таклиф, яни псоми я пщэм дэлъ зыгуэр. Нэгъуэщӏ зыгуэри щыӏэ, абы щыщу, а шэригьэтым щыщу, ауэ зыгуэрым зыгуэр ищӏэну и пщэм къыдимылъхьэу е зыгуэр пщӏэ хъунукъым къыжримыӏэу. Ар сыт жыпӏэу щытмэ, цӏыхум зыгуэр илэжьа иужькӏэ илэжьар хъуащ е хъуакъым, жиӏэу мис ар зэхигъэкӏыну. Псалъэм папщӏэ нэмэз ищӏа. Нэмэзыр пщӏыныр, фэрз нэмэзыр пщӏыныр фэрзра, уаджиб, ӏэмал зимыӏэу щыт. Ара? Ар япэрейм хеубыдэ. Иджы нэмэзыр хъуну, мыхъуну, нэгъэса хъуа, мыхъуа, къытегъэзэжын хуей, пшыныжын хуей, мис ар зэхэзыгъэкӏыжыр мы етӏуанэра, мис ауэдэу тӏууэ яугуэш щӏэныгъэлӏым дин унафэхэр икӏи. Къыбгурыӏуэрэ? Япэр унафэ трещӏэ цӏыхум, цӏыхум и лэжьыгъэ. Мыр блэжьыныр уаджиб, си къуэш, жыбоӏэ. Мыр блэжьыныр хьэрэмщ, жыбоӏэ. Ар цӏыхум занщӏэу ехьэлӏауэ щыт. Мыдрейр цӏыхуракъым зэхьэлӏар етӏуанэр, атӏэ лэжьыгъэра зэхьэлӏар. А лэжьыгъэ ищӏар, а уаджиб илэжьар е хьэрэм, хьэрэм илэжьынур е илэжьар дауэдэу абы диныр зэреплъыр? Хъуну, мыхъуну, хъуа, мыхъуа, пэж хъуа, къытегъэзэжын хуей, къытегъэзэжын хуэмей? Дауикӏ къытегъэзэжын, къытемыгъэзэжын жиӏэра, уаджиб щытара? Абы и щапхъэу сыт къыпхуэхьынур? Мис а нетӏэ жысӏа и щапхъэ, итӏанэкӏэ уэкътыр къихьэныр, нэмэзым и уэкътыр къихьэныр, ар мы етӏуанэм хеубыдэ жаӏэ. Нэмэзым и уэкътыр къихьэныр цӏыхум и ӏуэху хэлъкъым дызытыпкӏэ. Езыр къокӏуэ, езыр къос. Тэмэм. Аращ. Адэкӏэ, ӏэпкълъэпкъым ехьэлӏащ жаӏэ. Цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжь ӏуэхум ехьэлӏа фикъхым къиубыдыр. И ӏэпкълъэпкъкӏэ гьибадэт ӏуэхуу ирехъу ар, е цӏыхухэм зэрахэт щӏыкӏэу ирехъу. Зэуэдэу щыт. Амырауэ, ӏэпкълъэпкъым емыхьэлӏауэ сыт нэгъуэщӏ щыӏэ хъуну? Щыӏэфыну сыт хуэдэ? Гум ехьэлӏа ара? Гум ехьэлӏауэ гьэкъидэ ӏуэху щыӏэ. Итӏанэ гум ехьэлӏауэ гъэсэныгъэм теухуауэ мис а дэрс кӏуам, дэрситӏ блэкӏам дызэджахэр. Ахэр щхьэхуэу къащтэ, ахэр щхьэхуэу ядж. Гьэкъидэ жари щӏэныгъэ щыӏэ, мокӏэ хьэл-щэным и щӏэныгъэ жари ауэдэу щыӏэ. Нэгъуэщӏхэми мис а тасэууф, суфизм жыхуаӏэр. Ауэдэу фӏэзыщ щыӏэ абы. Ауэ аракъым абы фӏэщын хуейр, атӏэ хьэлым, хьэл-щэным и щӏэныгъэ жыхуиӏэм мис ара, абы нэхъыбэ къиубыдыну. Итӏани цӏыхур нэхъ щымыщту зыхилъхьэну. Ауэ цӏэ гуэр фӏэпщу щытмэ, цӏэ гуэр фӏэпщу щытмэ, мис а цӏыхур зэмыса е зэсауэ цӏэ зыщыщтам гуэр фӏэпщу щытмэ, и купщӏэр мэкӏуэд зэщӏэр зэхамылъхьэжынкӏэ хъуну. Къывгурыӏуа? Сытымикӏи ӏэпкълъэпкъым ехьэлӏауэ щытын хуей. ӏэпкълъэпкъым ехьэлӏаӏэ нэмэз зэрыпщӏыр. Уотэдж, къотӏыс, нэщӏри аращ, хьэжри аращ, сэджыт зэрыптри аращ. Ара? Иджыри сыт жытӏар а фикъхым хиубыдэу а определением? Къызыхэха дэнэ жытӏар? Дэлилхэм. Дэлилым къыхэха. Дэлилыр сыт зиӏысыр? А? Тэ дэлилыр зыгуэр къэзыгъэлъагъуэ жыура? А? А къэзыгъэлъагъуэр дэнэ къызитхыжыр? Тэ диным къыхыдохыж кӏэщӏу жыпӏэщтмэ, шэригьэтым къыхыдохыж. Абы и купщӏэр икӏи Къурӏэнымрэ суннэмрэ, ара? Сэрам абыкӏэ Къурӏэным щыщу зы аят къэтхьынщи, а фикъхым щыщ гуэр Маидэм ещанэ аятым тожьэр, фэ хьэрэм щащӏащ. Тӏо кърибжэкӏэ хьэрэм хуэдэ ящӏахэр Къурӏэным иту къокӏуэ. Мыхьэр, мыхьэр, мыхьэр жиӏэурэ. А? Щӏэжэ. Аятыр щӏэми, куэдрэ къытрегъэзэж а Къурӏэным. Мыхьэр, мыхьэр хьэрэм Алыхьым щищӏащ жиӏэурэ. Зэкӏэлъыкӏуэурэ къокӏуэ ахэр. Псэхэлӏэ, псэхэлӏэ жиӏэ, лъыр, лъыр, кхъуэлыр, зэуэдэрэ къокӏуэ, ара? Мис ар занщӏэу фикъхым ехьэлӏа ӏуэхугъуэ, Къурӏэным къыхэхыжауэ. Хьэдисхэм щыщ зы къэхь жыпӏэу щытмэ, куэд къыпхуэхьынум, дежым дей къихьыр Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ щыӏэ, дыщэмрэ хьэрирымрэ. Лӏо хьэрирыр зиӏыс? Шелкыр сыт зиӏыс? Дэри. Дэри. Алий дэри. Амрэ? Шылэ. Дэри щэ? Дэри нэгъуэщӏ си гугъэщ. Дэ. Дыщэмрэ шылэмрэ си ӏумэтым щыщу цӏыхубзхэм, бзылъхугъэхэм я дежкӏэ хьэлэлщ, цӏыхухъухэм я дежкӏэ хьэрэмщ. Мис ауэдэ къокӏуэ хьэдис. Ар фикъхым занщӏэу щыщщ мис а ӏуэхугъуэр. А? Щыптӏэгъэн, щыптӏэгъэн ӏуэхугъуэра зытепсэлъыхьыр? Щызытӏагъэр сыт? ӏэпкълъэпкъра? ӏэпкълъэпкъра? Мис ара фикъхым щыщ щӏыжаӏэра? Тэмэм, къыдгурыӏуа определениер, тарифыр? Амра къедгъэзэжрэ? Къыжепӏэжыфыну зыгуэрым фикъхыр зиӏысыр, фикъхым къикӏыр, фикъхыр зэрагъэсэбэпыр. А? Япэрауэ щӏэныгъэ. Дин унафэхэм теухуа. Дэлилхэм къыхэхыжауэ. ӏэпкълъэпкъкӏэ блэжьу. А? Тэмэм. Тэмэм. Аха. Адэкӏэ. Мы фикъ, фикъхым и кӏуэцӏкӏэ ар тепсэлъыхь ӏуэхугъуэхэр жари, абы и тепсэлъыхь щӏэныгъэлӏхэр. Фикъхыр дэ псори къызэщӏеубыдэ мы гъащӏэм цӏыхур зыхуейр. Псалъэм папщӏэкӏэ цӏыхур Аллахь Тэхьэлам зэрыбгъэдэтыну щӏыкӏэр, цӏыхур езым и щхьэм зэрыхущытыжыну щӏыкӏэр, цӏыхур адрей цӏыхухэм зэрахущытыну щӏыкӏэр, гупым узэрыхущытыну щӏыкӏэр, зы гупыр адрей гупым зэрыхущытыну щӏыкӏэр, зы къэралыр адрей къэралым, муслъымэн къэралыр мымуслъымэн къэралым зэрыхущытыну. Ар псори итщ фикъхым. Ар щымамыр зэманым е щымымамыр зэманым жиӏэу, яни зауэ зэманым жиӏэу ауэдэу зэхедз. Модэм деж узэрыщытынри, модрейм хуэдэу узэрыщытынри ари къыщокӏуэ. Мис абы ипкъ иткӏэ щӏэныгъэлӏхэм мы фикъхэр ӏыхьитӏ иращӏыкӏа, тӏу ягуэш. Гьибадэтрэ муамэлэтрэ жаӏэ. Гьибадэтрэ муамэлэтрэ. Гьибадэтыр фощӏэ. Ар Аллахь Тэхьэлам гъунэгъу урихуэхъуну, занщӏэу псапэ кърипхьыну, ахърэтым и дей къыщатыжыну, е сэ уи пщӏэр нэхъ лъагэ ахърэтым щыхъуну, мис ауэдэ мурад уиӏэу, ауэдэ къохъулӏэну ухуейуэ блэжь ӏуэхугъуэра, ара гьибадэт хъужыр. Псалъэм папщӏэкӏэ нэщӏ, нэмэз, хьэж, сэджыт, мис ауэдэ. Тэмэм? Мыдрейр? Муамэлат жыхуиӏэр нэхъыбэу зэхьэлӏар дуней ӏуэхура. Нэхъыбэу зэхьэлӏар и купщӏэр дуней ӏуэхура, дунейм теухуауэ зы фӏы гуэр зэбгъэхъулӏэну. Псалъэм папщӏэ, уэрэ нэгъуэщӏ цӏыхумрэ фызэрызэхущытыну щӏыкӏэр е жэмыхьэтитӏыр зэрызэхущытыну щӏыкӏэр. Абы и щапхъэхэр мис а щэн-щэхуэн, чыру зыгуэрым зыгуэр етын, къэшэн, игъэкӏыжын, мис ахэр. Мис ахэр псори муамэлат жыхуиӏэм хеубыдэ. Къыбгурыӏуа? Мис апхуэдэу тӏууэ, тӏури, тӏури фикъхщ, ауэ яугуэшыж нэхъ къыбгурыӏуэн папщӏэ, ӏыхьитӏу зэхадзыж. Итӏанэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи яугуэш щӏэныгъэлӏхэм а фикъхэр. Зыр ӏибадэтхэм теухуауэ дэ цӏыхум и акъылыр хунэсынукъым абы. Акъылкӏэ зригъэзэхуэфынукъым. Езым ищӏэкъым Алыхь Тэхьэлам зэрыбгъэдэтыну щӏыкӏэр, зэрыхуэпщылӏыну щӏыкӏэр. Аращи, а ӏибадэтхэм теухуауэ цӏыхум и акъылыр хищӏыхьын щыӏэкъым, жаӏэ. Атӏэ къыщыкӏуар егъэзащӏэ, къыщымыкӏуа теухуауэ зыри жиӏэкъым, икӏи хилъхьэкъым, жаӏэ. Тэмэм, ар ӏибадэт ӏуэхухэм теухуауэ. Ауэ мыдрей муамэлатхэм теухуауэ щэн-щэхуэн, тӏэлакъ, зэуадж, мис ахэм теухуауэ къапщтэу щытмэ, абы акъылыр хозагъэ зыгуэркӏэ. Акъылкӏэ зэбгъэзахуэ мэхъу зыгуэрхэр. Э? Аллахь Тэхьэлам къыпхуигъэна ӏэджи. Езым лъабжьэ гуэрхэр къыпхуигъэтӏылъри адэкӏэ уэ зэгъэзэхуэжри нэхъ хуит уищӏа. Абы щытмэ, дэ ди акъылкӏэ зэдгъэзэхуэжыфын гуэрхэри хэлът абы. Тэмэм? Ар гъащӏэм къекӏуэкӏ ӏуэхугъуэ ар къыщӏэкӏынущ. Нтӏэ, псалъэм папщӏэ щэн-щэхуэным теухуауэ. Щэн-щэхуэным теухуауэ махуэ къэс къежьэ ӏуэхур иткъым диным жыпӏэти, махуэ къэс къежьэ ӏуэху ӏэджи. Ар диным итын хуейуэракъым жыпӏэ, атӏэ итхэм ибогъэпщэж е зыщӏыпӏи химыубыдэу щытмэ, хьэлэлщ жыбоӏэ. Тэмэм? Ауэ модэу зэхадза щхьэкӏэ нэхъ къыбгурыӏуэн папщӏэкӏэ жаӏэу зэхадзауэра армырамэ, айтӏур зэкӏэщӏэпч хъунура? Айтӏур зэкӏэщӏэзычахэм къащыщӏар сыт? Мес чристэнхэм къащыщӏара? Къэралыр зы лъэныкъуэкӏэ, диныр нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ. Къэрал унафэ зы лъэныкъуэкӏэ, диныр нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ. Яни а щэн-щэхуэни, къэрал ӏуэхури, зэщэрэ тӏэлакъи нэгъуэщӏи сыти псори ахэр лъэныкъуэ ящӏ, ар цӏыхухэм я ӏуэхущ. Модрей ӏибадэт ӏуэхур, ар Алыхьым и ӏуэхущ, ара? Мис апхуэдэу зэкӏэщӏача, зэкӏэщӏачри и купщӏэр ягъэкӏуэда, и купщӏэр ягъэкӏуэда. Ауэ дэ ди щӏэныгъэлӏхэм, муслъымэн щӏэныгъэлӏхэм мыхуэдэу тӏууэ гуэшауэ щыжаӏэм и дей тэмэму къыбгурыӏуэн хуей ар. Зэкӏэщӏачауэраӏым, атӏэ зэхадзауэра къыбгурыӏуэн папщӏэкӏэ. Итӏанэ мыхэри пщӏэн хуей, дауикӏи, мы нобэ иджысту законти, нэгъуэщӏти жаӏэу а кърахьэкӏхэр. Ауэдэ ар ит диным хэт къыщыкӏуэрэ абыхэм ещхь гуэр жыпӏэу щытмэ, абыкӏэ муслъымэн цӏыхум уеблэмэ шэч къыщӏихьэххэн щыӏэ. Атӏэ а иджысту щыӏэхэр, иджысту щыӏэ закони нэгъуэщӏи а диным езым къыхахыжауэ ара зэрыщытыр. А диным и дей къыздежьар, армыхъуамэ зэгъэндзэкӏауэра. Мис апхуэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр икӏи фикъхым ухэплъэжу щытмэ, а нобэ къекӏуэкӏ псорикӏи, уеблэмэ нэхъыбэжи къызэщӏиубыдэу псори хэтщ. Псалъэм папщӏэкӏэ, нетӏэ къыжытӏата къэралитӏыр зэрызэхущытыну щӏыкӏэр жери. Мис ар фикъ тхылъхэм псоми итщ. Уеблэмэ тхылъ щхьэхуэхэр ятхауэ щыӏэ. Абы и щапхъэ имам Абу Хьэнифэ иригъэджахэм щыщу Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн. Зэхэфха и цӏэ? Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн аш-Шейбани тхылъитӏ иӏэ. Мис а Ас-Сийр ас-Сэгъир, Ас-Сийр аль-Кабир жери, зы цӏыкӏу зы ин жиӏэу. Ар тепсэлъыхьыр мис ара, а зэхущытыкӏэхьэра, къэрал зэхущытыкӏэра тепсэлъыхьыр. Мыдкӏэ къэралым и кӏуэцӏкӏэ къекӏуэкӏ конституцэ жыпӏэн зэщӏ. Административное право жери щыӏэ ара, торговое право жери щыӏэ. Щыӏэ ауэдэ уголовный кодекс жиӏэу щыӏэ. Итӏанэ процессуальный кодекс жери щыӏэ. Мыхьэр хьэрыпыбзэкӏэ итщ, зэздзэкӏауэра. Ахэр псорикӏи. а фикъхым къыщокӏуэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ уголовнэмкӏэ къыщыщӏедзэм деи хьэрыпыбзэкӏэ аль-джинаи жаӏэ. Аль-джинаи. Дэнэ дей ар дызыхэтыр жыпӏэу щытмэ, тезыр телъхьэн. Теплъхьэну щӏыкӏэри, щытеплъхьэнури, зэрытеплъхьэну щӏыкӏэри псори зыхэдзауэ фикъхым итщ. Ар зы. Мыдкӏэ щэн-щэхуэным теухуауэ ар фощӏэххэ, итщ псори зыхэдзауэ. Итӏанэ муслъымэн къэралым и кӏуэцӏкӏэ нэгъуэщӏ мымуслъымэн гуэр ису щытмэ, абы дауэ зэреджэр? Зимми жыхуаӏэ, абы дауэдэу узэрыхущытынур? Абы щэн-щэхуэн ӏуэху зэригъакӏуэу щытмэ, и щэн-щэхуэн мылъкум и ӏыхьэ пщӏанэ къыхыбох. Абы теухуауэ икӏи езыр къэпхъумэн папщӏэ нэгъуэщӏын щхьэкӏэ жери, хэт ар? Ауэдэ къэпсуи щӏы зытелэжьыхьым теухуауэ аль-харадж жери щыӏэ. Ар щыӏэ, е щӏым зыгуэр къыщыбгъуэта иджы, къыщӏэптӏыкӏа зыгуэр. Лӏо абы зэреджэр? Мис ауэдэм дауэдэу узэрыхущытынур? Ар псори зэхэдзауэ итщ. Лӏо абы и цӏэр нэхъ тэмэму? Нэгъуэщӏ гуэр къыджумыӏэмэ, пхуэдэнукъым ар, къыджеӏэ нэгъуэщӏ нэхъ тэмэм гуэр. Фикъ тхылъ къэс щыӏэ, иджыпсту жысӏахэр итщ. Нэхъ щхьэхуэу зыгуэр щыӏэ жыпӏэу щытмэ, мис щапхъэу къыпхуэхьыну аргуэру хьэнэфий щӏэныгъэлӏ къэтхьынур. Имам Абу Хьэнифэ иригъэджахэм и нэхъ ин дыдэу щыт къалъытэу щыта хэт? Абу Юсуф. Абу Юсуф тхылъ иӏэ Аль-Харадж жери Хьэрун ар-Рашид аль-Хъалифэм хуитхауэ щытат ар. Модэ модэ зэрыщытын жери. Тэмэм? Мис ар топсэлъыхь, мис а бейтул мал сыт зыхужаӏэу, мис абы и зэкъызэхуэкӏэ хъунур, ар хэт егъэкӏуэдын хуейр, жери. Мыдкӏэ, къэралым и кӏуэцӏкӏэ, мис а административнэ жытӏар. Мис абы ауэдэу фӏащкъым диным, атӏэ диным абы къигъэсэбэпыр ас-сиясэ шэрӏийэ жери-ра. Лӏо сиясэ къикӏыр? Политикэ. Шэрӏийэ жиӏэмэ, шариатскэ, Шариатская политика. Мис ауэдэ псалъэ къигъэсэбэпыр. Е аль-ахкам ас-султӏание жери. Унафэщӏым ехьэлӏа унафэ жери жери. Ар фикъ тхылъ къэс итщ, итӏанэ тхылъ щхьэхуэхэри щыӏэ. Тхылъ щхьэхуэ псалъэм папщӏэ Ибн Таймие иӏэ ауэдэ къэпс ауэдэ ицӏэу, ас-сиясэ шэрӏийэ жиӏэу. Нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏхэм яӏэ. Е зэщ аль-Мауэрди жери щыӏэ, мис абы теухуауэ итхауэ. Тэмэм? Мыдкӏэ къанунул мурафаат жери ӏуэхур судым нэса иужькӏэ абдежым де ар зэрызэфӏагъэкӏ сытыр. Щыхьэтхэм теухуауэ, дэтхэнэра япэ ибгъэщынур, дауэдэу узэредэӏуэнур, сытынур жери, ахэр псори цӏыкӏу-цӏыкӏуу зэпкърыхауэ итщ. Тэмэм? Аткӏэ. Къыдгурыӏуэрэ хьэмэрэ зыгуэр упщӏэ фиӏэ жытӏахэм теухуауэ? Къывгурыӏуа иджыри къэс жытӏа? Хьэмэрэ иджыри къэс зэхэдмыха жыпӏаӏым, адэкӏэ пыщэ жыпӏэура? Ар ӏуэхукъым. Ар ӏуэхукъым. Дэ и купщӏэра дызыхуейр иджыпсту. Щхьэхуэу къэтхь ӏуэхугъуэхэм къывгурымыӏуэм и ӏуэхукъым ар. Ауэ дэ къыхэдгъэщыну дызыхуейр фикъхыр зэрагуэш щӏыкӏэр, итӏанэ фикъхым нобэ иджысту къекӏуэкӏ закон жаӏэу а законыр зэрызэхадзыжхэри псори зэритыр, мис ар пщӏэну дыхуейуэра. Кӏуэ я жыӏэкӏэхэр, къэпсэлъыкӏэхэр нэгъуэщӏ, дауикӏи а зыра нэхъ зэщхьэщыкӏыр, уеблэмэ нэхъыбэж хэт жытӏа. Мыдкӏэ, иджы а муслъымэн диным хэт а фикъ жыхуэтӏэ адрейхэм нэхъ емыщхьу, адрейхэм нэхъ къызэрыхэщу, мис адрей закон щыӏэхэм нэхъ къызэрыхэщу сыт хэлъыр жыпӏэу щытмэ, хьэрыпыбзэкӏэ хъасаис щаӏэ. Адрейхэм нэхъ къыхигъэщхьэхукӏыу сыт хэлъыр жыпӏэу щытмэ, мис абы тепсэлъыхьыну. Алыхьым жиӏэу щытмэ. Дауикӏи, адрейхэм емыщхьу куэд хэт, адрейхэм хэмыт куэд хэт муслъымэн диным и фикъхым. Уеблэмэ, ипэми зэрыжытӏауэ, мыбы къыхахыжауэра куэдым. Закон щыӏэ куэдым муслъымэн диным къыщыкӏуэ унафэм къыхахыжауэ щыт. Мес а япэм щыгъуэ, иджырикӏэ Испанием муслъымэнхэм щаӏыгъым щыгъуэ, мис абы и гъуэгукӏэ шэриатым хэт унафэ куэд къащтащ а Европэм я законым теухуауэ. Адэкӏэ Сыкъиллие жаӏэ. Дэнэ ар? Сицилие жиӏэрэ? Ар икӏи мис абы щыщыӏэм щыгъуэ муслъымэныр абы кърахыжар, къыхахыжа жаӏэ. Мокӏэ Балкан пыщэрэ мыкӏэ мыдрей лъэныкъуэмкӏэ Туркестан, Бухара жыхуаӏэм, ахэм икӏи щыӏахэм къыхахыжащ жари. Ар жаӏэ нэхъ пэжыр, пэжыр жызыӏэф щӏэныгъэлӏхэм, абыхэм езыхэм я щӏэныгъэлӏхэм. Уеблэмэ нобэ дыдэкӏи муслъымэн диным яхэт фикъхэр нобэ иджыпсту закон къыдэзыгъэкӏ, дуней псом теухуауэ закон зыгъэтӏылъхэм къызыхаххэм щыщ фикъ, фикъ ислъам, ислъам диным и фикъхэр. Ар абы теухуауэ нэхъ гъунэгъуу вджыжу щытмэ, феджу щытмэ, фрихьэлӏэну вджыжу щытмэ. Иджы адрейхэм нэхъ къызэрыщхьэщыкӏыр сыт жыпӏэу щытмэ, фикъ дэ дызэджэнур. Япэрауэ, мы фикъым и мурадыр къуигъэхъулӏэну, узыхуишэну и мурадыр инщ, лъагэщ, жыжьэ унегъэсщ. Инщ, лъагэ, жыжьэ унегъэсщ. Модрей законхэм ещхь, модрей законхэр унафэщӏым е унафэ зыбгъэдэлъым езым зэрыхуейм хуэдэу къагъэсэбэпурэ, езым зыхуейр щахуэмыщӏэм и дей закон гуэр къыдагъэкӏри законкӏэ ящӏ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мыбдеж зэрыжиӏэр законыр шыдым хуэдэу къагъэсэбэп. Э? Э? Зыхуей тралъхьэ, зыхуеймкӏэ ягъазэ, зыхуеймкӏэ яху. Ауэ ислъам диным хэт фикъхэр? Э? Абы хэт фикъхэр Аллахь Тэхьэлам и унафэра? Аллахь Тэхьэлам и унафэм гупым е унафэщӏым зыдищӏын хуейуэра? Абы и лъабжьэм щӏэтын хуейуэра? Армырауэ модрей унафэм мыдрейм зыкъыдищӏын хуейуэра? Э? Зыкъыдищӏын хуейуэра? Цӏыхураӏым ар зыщӏыр, атӏэ цӏыхур ищӏыжура абы? Э? Цӏыхур цӏыху зыщӏыжыр а шэриатра? Ипэми къызэрытауэ, мы ислъам фикъхэр цӏыхухэм я зэхущытыкӏэм и закъуэкъым тепсэлъыхьыр, атӏэ цӏыхур къэзыгъэщӏа Аллахь Тэхьэлами зэрыхущытыну щӏыкӏэм топсэлъыхь. Э? Зэрыхущытыну щӏыкӏэм топсэлъыхь. Итӏанэ езым хуэфащэри, езым къытехуэри зэпкърех. Мис а бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэ зэхэфха къыщӏэкӏын. Ла дарара уа ла дирар жери. Цӏыхум занщӏэу къригъажьэу зыми зэран иригъэкӏ хъунукъым. Зыгуэрым зэран и зэран къригъэкӏауэ щытмэ, абы пэкӏуэжу и зэран иригъэкӏыж хъунукъым. Къывгурыӏуа? Уэ ебгъажьэ зыми зыри къимыщӏауэ, укӏуэу зэран ебгъэкӏ хъунукъым зымикӏи. Ар, ар зы. Зыгуэрым зыгуэр къищӏа икӏи, а къызэрищӏам теухуауэ уи зэран ебгъэкӏыжынырщ. Ари хъуну? А? Ари хъуну? Къывгурыӏуа хьэдисым къикӏыр? Ар уеблэмэ хьэдисыр диным и лъабжьэ инхэм щыщщ, ар икӏи хабжауэ щыӏэщ, а щхьэхуэу яджыжауэ. Ар зыщ и мурадыр зэрыиныр. Етӏуанэу мыр диным къыхэхыжа жытӏэу уэхьи Аллахь Тэхьэлам къригъэха мы фикъхэр. Уэхьи Аллахь Тэхьэлам къыщригъэхакӏэ, апхуэдэу щыщыткӏэ, нэхъыбэ дыдэу мы цӏыхум и ӏуэхур нэхъыфӏ зэрыхъунур икӏи ар дунеягъэ ӏуэху ирехъу, ахърэт ӏуэху ирехъу. Зыщӏэр ар къэзыгъэщӏара, езы Къурӏэнми къызэрыщыкӏуэу, Ала я'ламу ман халакъ. Дэнэ къызыхэхуэр? Ала я'ламу ман халакъ ва хуа латифул хабир. Феджэ абы. А? Дэнэ къызыхэхуэр? Феджэ Табарак сурэм. Дэ. Абы хэт ар? Къэзыгъэщӏам ищӏэӏэ жери. Къэзыгъэщӏам ищӏэӏэ жери. Ане цӏыхур къэзыгъэщӏам ещӏэ абы и хъунури, къехъулӏэнури, щӏыри насыпыфӏэ зыщӏынури, насыпыншэ зыщӏынури. Абы ипкъ иткӏэ унафэхэри кърегъэх абы техуэу. Ауэ мыдрей дуней закон жыхуаӏэ. Ахэр ныкъуэ дауикӏи. Абы щытмэ зыщӏар езы цӏыху цӏыкӏухэрэ. Цӏыхум езым ищӏэкъым нэгъэсауэ езыр зыхуейри, езым и ӏуэхур нэхъ езыгъэхъулӏэнур икӏи нэхъыфӏ зыщӏынур икӏи. Тэмэм. Итӏанэ, мы ислъам фикъхыр адрей законхэм къазэрыщхьэщыкӏыр сыт жыпӏэу щытмэкӏэ, мыр мис мыбдеж наӏуэ дыдэ къыщохъу а тӏу зэрызэмыщхьэр, мыдрей законхэм абырэ. Сыт жыпӏэу щытмэ, мы фикъхым хэт ӏуэхугъуэ гуэр щыблэжьым дей псапэ къэпхьыну ущыгугъыу болэжьу. Уеблэмэ, ар умылэжьу щытмэ, гуэныхь къэпхьыну ушынэу, ауэдэ зэрыщытыр. Зэрымащӏэкӏэ гуэныхьым и дей къыщымынэу тезыр гуэрхэри къыптрилъхьэну ауэдэу хэтщ, е дунеягъэкӏэ, е ахърэткӏэ. Ауэ мыдрей мысымкӏэ зыкъэбгъазэу щытмэ, дуней законхэмкӏэ абы хэт ауэдэ зыгуэр мыр пщӏэмэ псапэ къэпхьынум, мыбы утетмэ мы законым къыдэбгъэкӏам псапэ къэпхьыну, мыбы утекӏмэ гуэныхь къэпхьынущ жиӏэу. Хэт? Хэткъым хэгъувэнущ жыпӏэу. Хэткъым, атӏэ абы хэтыр цӏыхур зыгуэрым къызытригъэувыӏэу щытмэ, къызытезыгъэувыӏэр зыгуэрым щышынэнра? Къэрал законым езым щышынэм, атӏэ а законыр зыхъумэхэм щышынэмэ, къоувыӏэ. Ахэм ящымышынэу щытмэ, хуэщӏэр ищӏэну. Мис ара, мис а суд ӏуэху щыхъуам и дей адвокати нэгъуэщӏти жаӏэу, дауэдуи ящӏу щытми, хьэлэлыр къадым хьэлэл ищӏарэ, хьэрэмыр къадым хьэрэм ищӏарэ жаӏэу, мис абы ипкъ иткӏэ, езым езым зыхуейр зыӏэрагъэхьэну яужь итщ, дауэду ящӏу щытми икӏи. Ар къызыхэкӏыр Алыхьым и дежкӏэ плъэхьэӏым ара? Ара зэрыщытыр? Абдежым де уэ уи псалъэр нэхъ щыкӏуэцӏрыбгъэкӏыфу щытмэ, хьэлэл хъуауэра? Щыкӏуэцӏрымыгъэкӏмэ, хьэрэм хъуауэра? Ауэ диныр апхуэдэ, диныр цӏыхум езым и гум къопсалъэ занщӏэу. Дин унафэ къызэрыкӏуэу абы и гъусэу занщӏэу Алыхьым и къару зэрыиныр, Алыхьым псори зэрищӏэр, Алыхьым и гьэзабыр зэрыиныр зэвгъащӏэ, зыщывмыгъэгъупщэ жери къыпещэ занщӏэу къыпегъэувэ. Гу лъыфта Къурӏэным фыщеджэм и дей, аятхэр ауэдэу еухыж и нэхъыбэм и дей. Унафэ гуэр къокӏуэри, Алыхьым псори зэрищӏэр зыщывмыгъэгъупщэ жери, утетын папщӏэ, утемыкӏын папщӏэкӏэ. Е утрегъэгушхуэ, Алыхьым и гущӏэгъур инщ, жери псапэ къызэрыпхьынум ущегъэгугъ. Тэмэм. Итӏанэ, мы ислъам фикъхыр адрей законхэм къызэрыщхьэщыкӏхэм щыщщ. И лъабжьэхэр зэи замыхъуэжу быдэу щыту, ауэ мыкӏэ гъащӏэ махуэ къэс узрихьэлӏэ ӏуэхугъуэхэм теухуауэ зыгуэр зэхъуэжыныгъэ гуэр къыхэплъхьи хъу зэрыхъур. И лъабжьэхэм уеӏусэну хуиткъым. А Къурӏэным нахуэу занщӏэу къыщыкӏуам, суннэм занщӏэу нахуэу къыщыкӏуам, ухэӏэбэну ухуимыту зэи зимыхъуэжу щытщ. Ауэ мыкӏэ ар къызэрыбгъэсэбэпыну щӏыкӏэм теухуауэ уже нэхъ хуит уещӏ. Абы и щапхъэ псалъэм папщӏэкӏэ къэралыр зэрызегъэкӏуэн хуей щӏыкӏэм ехьэлӏауэ къыжиӏэр сыт? Къыжиӏэр унафэщӏыр захуэу щытын хуейщ, лей зэримыхьу. Мыдрей абы и лъабжьэ щӏэтхэр абы и унафэм едэӏуэн хуей, диным пэщӏэмыувэу щытмэ, жери къокӏуэ. Шура жиӏэр щыӏэн хуейщ, зэчэнджэщу, чэнджащэ щыӏэн хуей. Фӏымкӏэ, хъерымкӏэ зэдэӏэпыкъун хуей, гуэныхь зыхэлъхьэмкӏэ зэдэӏэпыкъу хъуну. Иджы мис ахэр лъабжьэу егъэтӏылъ. Иджы мис а лъабжьэхэм темыкӏын хуейуэрэ, ауэ ар къызэрагъэсэбэпыну щӏыкӏэр, ар гъащӏэм зэрыхапщэну щӏыкӏэр езыхэм къахуегъэнэж, езыхэр хуит ещӏ абы теухуауэ. Ауэ мыдрей дуней законымкӏэ укъакӏуэу щытмэ, абыхэм апхуэдэ лъабжьэ яӏыххэ, яӏэу щыту щытмикӏи яхъуэжыф щыхуейм и дей, зэгурыӏуэу, якъутэжыф. Итӏанэ, ислъам диным и фикъхыр адрейхэм къызэрыщхьэщыкӏхэм щыщщ, хьэлъэ зыри зэрыхэмылъыр, зэрытыншыр. Иджы ухэплъэжу щытмэ, диным и унафэхэм зыри хьэлъэ хэлъкъым. Хьэлъэ зыщыпщӏыжынур хьэлъэ хъуну, ауэ езыр и закъуэ къапщтэу щытмэ, хьэлъэ. Къащтэ псалъэм папщӏэкӏэ унафэ ткӏийуэ ӏэмал имыӏэу бгъэзэщӏэн хуейуэ къыщыкӏуа. Схуэдэ ар, нэмэзыр. Нэмэзитхур зэхэплъхьэжмэ махуэм дапщэ ихьыр зэману? Сыхьэт ихьыну? Уей, мыхьыну сыхьэт. Сыхьэт ныкъуэм зэфӏэкӏыну псори зэхэт. Нэщӏыр? А? Сэ сыныкъуэкъуэну фыхуейуэ. Итӏанэ абы и закъуэкъым нэмэзыр цӏыхум къытехьэлъэу щытмэ, зыгуэркӏэ сымаджэмэ, щыту пхуэмыщӏмэ, щысу щӏыж, щысу пхуэмыщӏмэ, пылъу щӏыж. Хэт ауэдэ гъуэгум утетмэ, кӏэщӏ пщӏы мэхъу, нэмэзхэр зэгъусэ пщӏы мэхъу, псы умыгъуэтмэ, тэеммумкӏэ къапщтэ мэхъу. Псори тыншщ. Нэщӏыр-щэ? Нэщӏыр илъэсым зы мазэ. А мазэри къызытехуэр зыхузэфӏэкӏыр ара? Сымаджэм къытехуэм, зыщэрэ уэндэгъум къытехуэм, зыщэрэ. Жьы хъуам, зыщэрэ зыхузэфӏэмыкӏыжым къытехуэм, абы и пӏэ зыгуэр кърегъэувэ. Хьэжрэ удэкъэпс, псори ауэдэу щапхъэу къыпхуэхьыну. Тэмэм. Адэкӏэ дытепсэлъыхьыну сыт жытӏат-тӏэ? А? Зэрызиужьам жытӏа? Сытат? Зэрызиужьам. Япэ дыдэ дауикӏи бегъымбарым сосым и зэманыра. Абдежми лъабжьэхэр, фикъым и лъабжьэр ягъэтӏылъа хъуа. Адэкӏэ, хъалифэхэм я зэманым. Ара? Мис ар хъалифэхэм, сахьабэхэм я зэманым. Ар зэрызэпищар илъэс тхущӏхэм нэс, япэрей илъэс тхущӏхэм нэс. Абы нэс. Абдежым де фикъым и нэхъ зиубгъуу щӏидзащ, фикъым нэхъ зиубгъуу щӏидзащ. Адэкӏэ, а тхущӏым щӏэдзауэ къыкӏэлъыкӏуа мис а лъэхъэнэм, япэрей лъэхъэнэм, япэрей лъэхъэнэм, адэ етӏуанэ лъэхъэнэ мэхъу, ара? Етӏуанэрей лъэхъэнэм и пэ щӏэдзапӏэм нэс. Мис абдежым деж щыщӏэдзауэ фикъхэр щӏэныгъэ щхьэхуэ хъууэ щӏедзэ, щӏедзэ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мис а нетӏэ ипэ дыдэм де къызэрытам ещхьу, къыгуэкӏыу щӏидза фикъхым мис мыра идж ӏуэхугъуэхэр, мис мыра зытепсэлъыхьынур, мис мыра вджынур жари икӏи. Мис абдежым деж къыщыщӏидзэу щӏидзащ жаӏэ. Адэкӏэ, а япэрей лъэхъэнэм и пэм щӏэдзауэ мыкӏэ илъэс щищэрэ тхущӏым нэсыхукӏэ, мис абы и зэхуакум къриубыдэу фикъхыр ирикъупащ жаӏэ, ар джыным, ар егъэфӏэкӏуэным теухуауэ ирикъупа хъуащ жаӏэ. Мыкӏэ абы къыщыщӏэдзауэ ебланэрей лӏэщӏыгъуэм къыщысам щыгъуэ, абдежым де фикъхыр уже ехуэхыу щӏидза. Фикъхыр акъылхэр ямыгъэлэжьэжу щӏидза. Акъылхэр ямыгъэлэжьэжу щӏидза. Тэмэм? Мис а жаӏар жаӏэжу, къытрагъэзэжу, езыхэм зыри хамылъхьэжу, зыри хэплъхьэ хъунукъым, иджтихьад пщӏы хъунукъым, нэгъуэщӏ хъунукъым жаӏэрэ и пӏэм ижыхьащ жаӏэ. Адэкӏэ мис абдеж щӏэдзауэ, мис нобэ къэсыхукӏэ фикъым теухуауэ ялэжьар нэхъ мыхьэнэншэ хъууэ, мыхьэнэншэу къекӏуэкӏащ жаӏэ. Ауэ нобэ Алыхьым и шыкуркӏэ нэхъ зегъэубгъуауэ фикъхыр яджыжыным нэхъыбэ зэгъэпщауэ ар къэӏэтыжыным йолэжь иджыпсту куэдей. Мис а щыӏэщ иджыпсту абы хухэхауэ организацэ куэд. Тэмэм? Аращ Алыхьым жиӏэу щытмэ, адэкӏэ мыбы къыкӏэлъыкӏуэр фикъхыр къызыхахыж ӏуэхугъуэхэр жиӏащ. Сыт къызыхахыжхэр? Къурӏэн, суннэ, иджмаӏ, къияс, итӏанэ сыт? А, дэлилра, ара, дэлилра. Къияс, итӏанэ мис а аль-масалих аль-мурсалэ жыхуэсӏар. Итӏанэ аль-урф жери щыӏэ, цӏыхухэм хабзэ яхуэхъуауэ къекӏуэкӏ. Ар икӏи къещтэ диным. Мис ахэр. Тэмэм, ауэ сэ сызэригугъэмкӏэ ар къыбгурыӏуэжыну си гугъэкъым сэ иджыпсту. Абдей къызэтеувыӏэмэ, нэхъыфӏу къысщохъу сэ Алыхьым жиӏэу щытмэ, а блэкӏам теухуауэ упщӏэ гуэр фиӏэмэ, фыкъэупщӏэ. Итӏанэ мис мыбы япэу фэзгъэлъэгъуам итщ жысӏат. Иджыпсту зи гугъу сщӏа. Абы феджэж тревгъэхи. Мыра зи пщэм дэзылъхьэжыну. А? Мыдрейр а цӏэхэра мы псалъэхэм къарыкӏыр пщӏэн хуей. Зэзанщӏэу дыхыхьэнурэ мыр хьэрэм жытӏэну, е уаджиб жытӏэну, е мэкрух жытӏэну, е мустэхьэб жытӏэну. Къикӏыр зэпкърыдмыхыжу. Фэ фщӏэн хуейуэра? Мыр-щэ? Тэмэм.